Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membuat konektor masker dari rajutan yang ke-9. Ini modelnya. Bunga dengan hiasan sedikit di atasnya. Buat slip knot 1, kemudian rantai 3, 4, chain-nya 4 ya. Kemudian lilit 2 kali, masukkan ke rantai mula-mula. Selanjutnya buat 4 rantai, atau chain tambah 3, kemudian buat double crochet di rantai ke-4. Jadi 3 ring pertama dari rantai atau chains itu merupakan pagar atau double crochet yang pertama. Kemudian dilanjutkan DC-nya. Akan menjadi 5 DC semuanya, termasuk chains atau rantai mula-mula. Tahap selanjutnya kita buat rantai 3 chains alias chains 1, 2, 3, balik, kemudian tusuk ke bagian yang keduanya dengan double crochet. Buat semuanya menjadi 5, termasuk chains yang ada 3 kali naik. Selanjutnya kita akan membuat seperti ini kembali, naik ke atas chain atau rantainya 4, 3, 4, kemudian lilit 2 kali, masukkan ke dalam ini, keluarkan 2, 2, 2. Selanjutnya buat 4 rantai atau chain kembali, kemudian tambah 3, kemudian kita buat double crochet-nya di rantai yang keempat atau chains-nya. Buat lagi sebanyak 4 kali DC-nya, double crochet. Jadi sama rantai yang naik ke atas itu menjadi 5 pagar ya, atau 5 DC. Terus ulangi seperti yang ini ya, naik 3 rantai atau chains, kemudian putar, kemudian buat DC nya di lubang yang kedua. Buat sebanyak 5 semuanya, termasuk rantai yang naik ke atas sebanyak 3 itu.
buat sepanjang yang kalian inginkan. Saya membuatnya dengan 5 kelopak, 1, 2, 3, 4, 5. Yang terakhir ini sama ya. Saya matikan dengan membuat satu rantai ya. Tahap selanjutnya kita akan menggabungkan benang yang satunya lagi dengan yang sudah kita kerjakan. Buat 1, 2, 3 rantai atau chains, kemudian buat 3 lagi, 1, 2, 3. Masukkan yang keempatnya ke stick. Kemudian buat DC sebanyak 5 kali. Satu-satu juga tapi ya. Tambah lagi 3 rantai atau chain. Masukkan ke sini, kemudian keluarkan, buat lagi DC nya, buat lagi rantai atau chains nya 3 kali, keluarkan. Ya, 3 lagi. Sebanyak 6. Tahap selanjutnya kita akan menggabungkan benang yang satunya lagi dengan yang sudah kita kerjakan. Buat 1, 2, 3 rantai atau chains, kemudian buat 3 lagi, 1, 2, 3. Masukkan yang keempatnya ke stick. Kemudian buat DC sebanyak 5 kali. Satu juga tapi ya. Tambah lagi 3 rantai atau chain, masukkan ke sini, kemudian keluarkan, buat lagi DC nya, buat lagi rantai atau chains-nya 3 kali, keluarkan. Sudah 3 ya, 3 lagi.
Setelah 6 ini kita cari sudut dari yang ini ya. Kita buat seperti itu, kemudian kita buat double crochet, masukkan ke sini. Kasih rantai atau chain 3 di sini. Buat seperti ini sebanyak 6 kali, jadi sama ini 6 kali, tambah 5 lagi. Setelah 2 buah sudah jadi, selanjutnya sama ya, sama seperti ini kita ulangi lagi, cari di sininya sudut dari ini ya. Kemudian buat di sininya lagi DC 1 kali, tambah 3 chain 1 rantai, slip stitchnya di sini. Buat sampai 6 juga seperti ini, dan dikelilingi semuanya ini ya sampai selesai. Sudah jadi 1 2 3 4 5. Sebelum masuk ke paling ujung, saya infokan bahwa kita tetap membuat 6 ya, 6 terlebih dahulu seperti ini lagi. Setelah 6 kita buat rantainya 21 kali, atau nama lainnya chain 21 kali. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Setelah 21 kali ya, kemudian kita satukan alias di slip stitch dengan yang ini. Kemudian kita buat 6 lagi DC nya. Setiap 1 DC 3 rantai, kemudian diselipkan. Sampai 6. Setelah 6 balik lagi seperti mula-mula, yaitu cari sudut ini, sudut yang warna hijau ini, kemudian slip stitchkan kembali, kemudian buat DC nya 6, setiap 1 DC 3 rantai atau chains.
sampai 6. Setelah satu kelopak ini 6, kemudian cari sudut slip stitch seterusnya sampai di sini dulu, sampai ujung. Akhirnya konektor masker saya sudah jadi. Ini sudah saya pasang kancingnya, tapi tidak saya videokan pemasangan kancingnya. Jangan lupa subscribe, like, komennya ya. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.